Aize BYM de kang Sunday worship ta ra hangge keu ze lamui de lei. Mei kampeu ki Lazarus ki ge keu de lei nui. Na kelau lamui. Nangnui bua tinggibe ge, nang Tingwang ze I num le lau, nui bua tingge I num le lau, chuna pehî de lei. Ringsu dai ge Tingwang herua gu, Jerusalem ge sambua lu ze, Tingwang helibe ze zua gu lei. Seu lu ze suiyibe pui de lei. Kei ze saurame ram ge ze, Millennium ge dei ge sang de zai, Millennium ge dei ge sang de zai. Nang nda ning ai ze be nang gu step ze ane, pei ze sap kan tibe peu chang, mak zai nang hechai ngin dibe, mak zai nang give up tew dibe, nang SE tew ngam lak de lei, apui peu ga di za, apui peu ga de lei, mak zai aige si kename mi du ga de lei, I sau du de lei, se tew ai di se lau. Kage kina la ze du rang nei lei. Nang ne theology ta ra hang kaningbe, mak zai kilung kangme ne service peu ze bambe de lei ze. Pei ze sui mak ze Hera ne pei himchang gu lei. Hera dagene ngeu gai lu, Hera dagene nang hechai ngin mak ze. Sap pelui ze sap ten, ten ze sap ze ne, nang hangge Hera ne hingnam gai ze, Hera ne pei gu lei se ze rang lei. Hera ne anui hang pumchi pei ze ne, nang anai ze mâ de tew ngam lakbe ga lei, tew ngam kam gu lei se rang lei. Aibe luigum ze kina Lazarus lei za, nang ne kilung kangge bam ze bambe tew na so lei ze rang nei lei. Nangnui ne kaningbe gu, nangnui ne kelum ze bambe point ze ramme ze. Hechai ngin mak ze, ai, ne puipeu ne anui ze sau ai zi bam lei se du anui zatme. Aige nang gu herakiangname, nang pui nang peume, nang keluame name, haimena nangnui hang ze kelum mei ze lamui lei. Anui gu herakiangname bau ne kelum ten ze lamui lei. Anui fasting hi lei ze, chau chaume kemi nggia tew ze bam hang lei ze kelum ten ze lamui lei. Aipau ze rimba ze, ane kau tewbe kelum lau ze ne. Nangnui dagene change keyibe, nangnui Hera lamui lei cheube tew li aibe lu neibe ziegene, nangnui hang ziegene haimena, a gu herakiangname lei so mak ka, youth me ram lei so mak ka kelum ze lamui lei. Cheu ze, nangnui ranchi ze sap ze bam lau. Anui lungsi ge i taibe tew de. A gume ta tew de. A ringting kelibe gu de. I mi lungsi ge ning ai dezaine. Zina dage keduaibe ta te ga, ta te ga ta i ngau pan te lei. Zor ringting lu miang pa ge ge, miang su kelai sang pa te kai ge miang lu tau sang. Tetewbi ne pe dage Satan keduai se. East ge tingbia ge, le, aro ra. Pa ne lung lung i lang mai le. Tene pelung e tiling lang mai pe le. Satan pe da keduai neibe. Aigumbe, tilingbe ziegene keduai nei lu lei be, ngau pai te lei. Pedung ruagene tetei ne pe da kelang pai se. Keduai aigumbe, test tew lei na, zina ring ta bam mu lei. Tenu Job dage kelang aibe tetei ne se. Hera da num tit ka lu pelung sui, ama kesiabe da tew dai lak ke, ama nu ning ai bi zene. Sunday school zaine BYF lei ze, involve tew ze, Hera tâtew nei ra ngua ngua nei ze, tâtew ze bambe anui ngau ai lu ze, nang su du na mi lung herei mak lei nang heu, anui gu study te keu dai rabe zaine nang aige, mipuipeu ga de lei, puipeu ga de, ye na mâ tew ngam lak lei, heu gu lungsui ze kesia, agumbe mi lung ge discourage tew gu lungsui ne ning ai se lau, zaine, apuipeu ga ze bam lei stu, Herapeu i Hera la lei, zaine Hera ze apuipeu de lei be, apuipeu zaine, Herapeu ze akangpuipeu de lei, haimena i Hera, mâ leine ge i ngeu lu ze, Herapeu dage ngeu lu ze, i tâtew gu lei, gu lungsui ze, nang lei ze ning lu ze, kelumbe ge lei ze, taigun chuk ze bam lau ze, rang ai lei. Ziegene a rei ze, nang lu ze, nang